Perakitan sudah selesai, kita akan coba tes antenanya bisa berputar atau tidak. Kita berfungsi dengan baik. Kita tes remote-nya, antenanya berputar. Jadi kita tidak perlu lagi putar-putar antena, cukup menggunakan remote sini dari sini. Ini dia penampakan antenanya setelah kita pasang. Selesai kita pasang di tiang, tinggal kita cek hasil kualitas gambarnya. Ini dia hasilnya menggunakan antena remote. Wow, hasilnya jadi bening banget, nggak ada semut-semutnya. Ya, cukup murah lah dengan harga 99.000. Ini kita nggak perlu lagi putar-putar manual, cukup menggunakan remote, dia berputar sendiri dan hasilnya juga bening banget, ini keren lah.